Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa. Aallakaatitseqqinnissatsinnut. Uanga Lars Peter ateqarpunga. Uangalu Michael Egede Jensen. Tassa ullumikkut kalaallit Sverige unammisussaavaat. Tassa taakkua unammisarnerit siuliini eqqaalaassagutsigu, 2016-imi unammeqqaarnerini taakkunani kalaallit 5-0-imik ajorsarnikuusimapput, taavalu 2017-imi siorna Nordic Cupimi naapinnerminni 5-3-mik ajorsarfiginikuusimallugit. Taava tassa pissanganarpoq ullumikkut qanoq aaqqeeriarumaarnersut, aamma uani Nordic Cup ingerlanneqarnerani 2018 kampit siulliit marluk ajorsarnikuuaat kalaallit, tassa Finlandimut Norgemullu ippassaq. Ullumikkut Sverigemut unammissapput, ajoraluartumik kisianni paasitinneqarpugut Patrick Frederiksen aammalu Malik Juul ajoqusersimanertik pissutigalugu isersimaqqissanngitsut. Taakkua malunnaatillit amigaatigilertussaassavagut, kisianni soorlu oqartugut unammineq siullerpaaq aallartilermat Finlandimut, piareersarnermut unamminerni målertut assigiinngitsut siammasikkamik, taamaakkami Malik kisimi målertuunikuunnginnami, annerusumik immaqa neriunniarta amigaatigisassanngikkippput. Tassa taamaappoq, aamma aallartinneq ajulernera taanna kalaallit ullumikkumut aallartittariaqarpoq. Tassa suna pinerpa amigaataalluni aallartinneq ajulerujoorput kalaallit. Ullumikkut takutittariaqassavaat qanoq pisinnaatiginertik. Taamaappoq. Ullumikkut unamminiarnertik tamaviaarutiginiarlugu, KAK-minngaanniit nalunaarutigineqarpoq, tassa nukiit tamaasa atorlugit ajugaaniarsarissapput ullumikkut aammalu aqagu Danmarkimut unamminialeriarunik. Tassa medaljanut suli angummassinnaanerat taanna periarfissaammat. Taamaammat pissanganarpoq qanoq allaanerutigisumik arsariaaseqassanersoq ullumikkut. Aamma frisparkit akikippallaamik kingunillit taakkua aamma pinaveersaartinniarlugit oqaatigineqarpoq. Aammalu målip saavani målertarnissat taakkua soorunami iluatsikkusunnartorujussuupput. Ja. Neriussaavoq ullumikkut unamminermi aamma taakku iluatsikkumaartut. Tassa arsartussat isaapput, taamaalilluta inuiaat erinarsuutit atorneqassapput. Taamaalillutik kalaallit inuiaat annertuuterput tusaavarput massakkut svenskit. Yes, ullumikkut kalaallit immaqa eqqaaqqaalaarutsigu ukua anisimasussat tassa aallaqqaammut Patrick P. Frederiksen taanna ippassaq annernikuugami. Tuimiin katattoornikuulluni. Tuimigut annernikuugami arsaqqissinnaanngitsutut nalunaarutiginikuuaat. Malik Juul aamma ajoquseqqalluni arsaqqissinnaanngitsutut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Julius Motzfeldt taanna issiagallarpoq arsaaffiugaataani. Taava ullumikkut isersimasussat arsarsinnaasut Malik Mikaelsen, Nukanguaq Zeeb, Amos Rosbach, Ari Hermann, Søren Kreutzmann, Carsten Møller Andersen, Markus Jensen, René Eriksen Petersen, Bastian Rosing, Niklas Thorleifsen, Malik Hermari, Ari, tassa taakku. John Louis Broberg, Frederik Funkilu. Taava tassa taakkunani isersimaqqaartussaapput kalaallininngaanniit Frederik Funk anføreriulluni, John Louis Broberg, Ari Hermann, Malik Hermari aammalu Niklas Thorleifsen. Tassa maluginiakkatta ilagivaat tassa ullumikkut Bastian Rosing arsartussanngorsimammat aamma taanna isumalluarnartoq ilaat inuusuttunnguaq. René Eriksen Petersenitulli angivallaarani teknikkerissoq sukkasooq. Tassa takussajunnarsivarput arsaannerup ingerlanerani qanoq takutitsiumaarnersoq. Taamaappoq. Pissanganarpoq taakkua inuusuttuaqqat ataatsikkut isersimassanersut, qanorlu sunniuteqassanersut kalaallit arsariaasiannut. Kisianni tulluartorujussuarmik iserluartorujussuupput taakku kalaallit arsaqatigiinnut. Ja. Ullumikkut unamminissaq Sverigimut tassa ajugaasariaqassavarput taanna unammineq aqagumut aamma piareersartariaqarpugut qallunaat unamminissaanut. Ja, tassa. Taamaammat ullumikkut ajugaanissaq pisariaqavippoq. Aamma tusaasinnaavara illit takusimagit Ariip nammineerluni Facebookimi allaaserisimasaa. Ja, tassa takuara, suli imminnut imatut takutitartut naammagilersimannginnamikku. Taava taanna oqaatigivaa pitsaanerusumik avammut taamatut sassarnissartik, takutitsinissartik anguniassallugu ullumikkut. Tassa malunnarami aallartinneq ajornikuusoq kalaallit arsaattui. Suna pinerpoq amigaataalluni taanna akisussaaffimmi tigusisinnaaneq. Amigaatigerpasilluni aallartinneq ajornikuugami. Tassa oqaatigineqarpoq, kingulliit, procentit kingulliit taakku amigaatigineqartut. Aamma unamminerit kingulliit eqqaassagutsigit uagut unamminerluta aamma oqaatigisaqattaarparput. Kingulleq tunniussinissaq kingulleq taanna amigaatigeqqissaarput. Ja. Apuutinngitsoortarnera taanna killiliisartoq. Aap. Taamaammat taakkua paasinarpoq Ariip nammineerluni taamatut allaaserinnissimanera naammaginannga aamma taamaassagami. Ja. Unamminerit taakku marluk ingerlanneqareersut. assigiikannersumik ingerlagamik. Ja. Naammassinngitsooqattaarlugit pigamik taamaammat arsartuulluni aamma taamatut inissisimaneq uuminartorujussuusinnaasarpoq. Suu. Taamaammat paasinarluarpoq Ariip nammineerluni taamatut aammalu isumaqarpunga pissusissamisuuginnartoq aamma nunani allani unammisartuulluni taamatut kalaallit sinnerlugit sassaraanni aamma. Aap. Naammaginanngitsumik pisimagaanni aamma nassuerutiginnissinnaaneq. Ja, taamaammat tassa aamma. Tulluarluinnarpoq. Oqaatigisinnaavara massakkut qallunaanik dommereqarpugut, taavalu dommerit pingajuat Norgeminngaanneersuuvoq, tassa dommerip siulleq etsi tassa Martin Köster, taavalu to David Nissen. Taakkualu ippassarminngaanniit ilumoorneruppasittut takusinnaavakka, ilisarisinnaavarput ungasinnermiittoq David, taavalu Martin qaninnermiittoq. Kalaallit arsamik ingerlatsiniarput, massakkullu indsparkissapput Frederik Funk, Niklas Thorleifsen, Ari Hermann, Malik Hermann aammalu John Louis. Ja, John Louis. Isersimasuupput massakkut. Tassa aajuna-aasiit takuarput. Ja. Tunniunneqartoq aniartorpoq, periarfissaq annertusinnaagaluartoq. Ja. Neriussaaq taakkua unamminerup ingerlanerani pitsaanerusumik ingerlajumaartut, kisiannili aamma illuatungaani svenskit aamma taamatut ingerlatsipput. Tassa uagut arsaanneq kalaallit tigusinnaagunikku aallaqqaataaniilli taava neriuuteqarluarsinnaavugut ajugaasinnaanitsinnik, aammalu arsaq annaagaluarpaat. Ja, tassa ukua tunut kinguarsimanerusut arsaq paarivallaartoorlugu pressertillutik arsaartittarnera taanna kalaallini takussaasarpoq. Aammalu Finlandimoornerminni taanna kukkussutit annerpaat ilagivaa ajorsarnerminnut peqqutaaqataasut ilaat. Ullumikkut arsaq tunuatungaaninngaanniit aqullugu sukkasuumik tunioraassinnaasuugaluaruni, ajussanngikkaluarpoq. Una paarivallaartuulertaramikku. Aamma ippassaq eqqaavarput una paarivallaartuuleraanni periarfissaarukkaanni nammineq qaangeeriarlutik anillaanniartaramik uffa arsaartittuaannarlutik. Ukua Finlandermiut aammalu nunani allamiut ila periarfissaarukkaangamik tunisassaarutillutik sinaanut anisiinnarsinnaasarpaat. Tamakkua maluginiarsimasuugunikku aamma pitsaassagaluarpoq. Tassa periarfissaarukkaangamik frizoninut qallunaatut taasarparput. Frizoninut isimmiinnarlugu taava aallaqqaataaniit aallartissaavoq. Taanna ilumoorput periarfissaarukkaanni iluamik eqqarsarsimalluni iliuuseqartarnissaq pisariaqarpasippoq. Tassa arsaartinnerminngaanniit akikinnerummat taamatut iliorneq. Ja. Massakkut kalaallit indsparkissapput, Amos Rosbach isersimavoq. Niklas Thorleifsen periarfissarsiorpoq kisiannilu aamma anisillugu. Taakkua ippassaq aamma takullattaasagut. Ja. Ullumikkut akuttunerusinnaassapput, taamaalillutik aamma arsaq paarinerulaarlugu sivisunerulaamik saassussisarnissarput. Ja. Pisariaqarunarpoq ullumikkut. Tassa kalaallit arsarneranni takullattaasarparput ukua tunuatungaaninngaanniit siumut aqitsinerit, siukkaasannguamut pivuumut tunniussinerit, kinguneqartitsivallaarneq ajortut. Aamma aajuna Niklas Thorleifsenip målmandimut tunniuteriarlugu målmandi siumut isimmissinnaagaa aamma nammineerluni anisippaa. Tassa tamakkua misilittagaqarnerup. Ja. Immaqa misilittagaqarnissamut pisariaqartut aamma kisianni oqarsinnaagaluarpugut Niklas Thorleifsen ukiorpaalussuarni massakkut futsalimi aallutaqarami. Ja. Soorlu nammineerluni taanna takusinnaassagunaraluara. Ukua kukkunimininnguit immaqa Kalaallit Nunatsinni isumaqarujussuarneq ajorunaraluarput kisianni uani nunanut allanut unamminerni isumalerujussuanngortaramik taavalu akisuunngortarlutik. Taamaappoq. Massakkut isersimasut Nick Reimer, Søren Kreutzmann, Amos Rosbach aamma Markus Jensen. Ja. Tassa taakkua kæde aappaattut inissisimasut. Ilisarnarsiartuaarput ukua unammisaqattaarnerni. Uu, aammalu isertitsingajavilluinnarput kisianni aasiit aamma eqqartugarput ippassaq akeqqap tunuani ingerlaarnera inissittoortarnigut akulikippallaangaittut immaqa saavani pisimagaluaruni periarfissaq annerusimassagaluarpoq. Ja. Taamaattoq Jørgen aammalu iluatsinnagu kisianni svenskit anisiinnaramikku indsparkissuugut kalaallit. Amos Rosbach. Tassa malunnarpoq, massakkut Sverige arsami ima aqutsivallaarani sananiarsarivallaaratik tassa immaqa kalaallit unamminissaminnut takorloornerusagaat una. Paanimi aqutsisussarsiornissaq, eqqissilluni taamatut arsarluni unamminissaq aallartikkiartuaarnissaq taanna massakkut ingerlanneqartutut isikkoqarpoq. Tassa Maliup siumut Nick Reimerimut tunniunnera assut kusanaraluarpoq. Ja. Kisiannili periarfissaq iluatsinngitsoorpaa immaqa niaqqunik atorsimaguniuk, niaqquminik illuanut nuutseriarsimaguniuk iluatsissinnaagaluartoq kisianni. Tassa 2 minutsit sinnilaarlugit ingerlareersut massakkut arsaq illuanit illuanut nuuttaqattaarpoq. Ja. Saassussinerit, kalaallit saassussiniartarnerat taanna pipallattartutut isikkoqarami. Neriussaaq arsaq tigumminerulaariarlugu saassussiniartassuusut svenskit periarfissarsippat Malik immaqa siusinaangajalluni siumut sassarterpallaalaaraluarpoq kisianni. Aamma kisianni. Svenskit måli uniorlugit anisimmassuk. Ja. Malik målkastissaaq. Ja, Nukannguaruna. Ja. Nukannguaq isersimavoq. Massakkut svenskit indsparkissapput. Kalaallit assut sassarterput. Ja. Tassami soorlu oqartuup aallartilermata sapinngisaq tamaat atorlugu ajugaarusupput, unammerusuppaat periarfissat taakkua medaljanut inissinniassagunik taava ullumikkut ajugaasariaqarput aammalu aqagu ajugaasariaqarlutik. Ja. Sverige arsaattui eqqaalaassagutsigit, immikkut maluginiarnikuusagut ukua ullut siuliini. Una nummer 15 takilaartorsuaq isersimakkajulaartorujussuuvoq ila. Tassa naluara qanoq imatut maluginiarujussuarnikuunngikkaluarparput, pikkorissorujussuartut kisianni malunnarpoq taanna isersimatinnerusaraat. Tassa massakkut oqaatigisariaqassavarput René Eriksen Petersen aamma Bastian Rosing isersimalerput pissanganartoq taanna. Ja. Takulerparput qanormita sunniuteqassappat. Tassa imatut inissisimasarnikuugaluarami, kalaallit nunanut allanut unammiaraangamik, inissittarlutik nukarliit taakkua paanimi isersimaqatigiittassanngitsut. Kisianni massakkut torrappoq taamatut akisussaaffimmi tunineqarsimanerat, taamatut tassami killiliinatik ila. Tamaasa immaqa nalingittutut holdi pillugu. Taava ajunngivissumik. Aamma massakkut John Louis Broberg iserpoq, aammalu Nukannguaq Zeeb isersimavoq, taakkua assut misilittagaqartuut. Ja. Isersimaqatigigamikku immaqa aamma taakku toqqissisimanermik tunisaqarsimassapput. Ja. Aammalu kisianni oqartut soorlu inuusut ukiuat annerusumik apeqqutaatinnagu pisinnaasaat apeqqutaatillugu isersimatinneqarpoq ataatsikkut aamma taakku marluk eqqaaqattaareernikuuagut qanoq ittuusut tassa. Ja. Arsallaqqissorujussuupput aamma taakkua. Assut. Ataasiakkaat aamma triplerisinnaassusiat pitsaasorujussuugami. Tassa una René Eriksen massakkunaasiit malunnarpoq eqqissiivilluni akisussaaffimmi paarisaqartoq. Aamma tunuani arsaqataagaluarami imatut paatsiveerunnani nammineq appakaatiinnarpoq ajornaqutitaqanngitsumik tassa. Assut pikkorippoq. Jean-Louis Broberg. Periarfissangaatsiarsuarmi. Uniulaarlugit. Tassa aamma maluginiarpara uani Bastian Rosingikkut atugarigaat målmandimut tunniunnissaa aatsaannaq. Aa, ja. Svenskit indsparkimik pissarsipput Niklas Thorleifsenip målmandi atunngimmagu. Taamatut aamma målmandimut tunniussisarneq eqqissisimanermut tunngassuteqartoq. Ja. Oqaatigisinnaavarput. Aamma una eqqarsarluarsinnaassutsimi aalajangertarnerit, beslutninger. Eqqarsarluarlutik iliuuseqartarnerat malunnarpoq ukua inuusuttuaqqat nutaajugaluarlutik. Tassa taanna taamaalilluni Bastian Rosing anigallarpoq Frederik Funk iserluni. Massakkut kalaallit periarfissarsiussapput aamma aasiit siumut isimmitsinerat tunniusseriarnerat iluatsinngilaq, immaqa tassa taakkua tunioraattarnerit akulikinnerusinnaasuuppata eqqissillutik. Ja. Saassussiartortarnissartik Carsten Møller Andersen aamma isersimavoq. Jean-Louis Broberg, Frederik Funk aamma Markus Jensen. Aa, naa. René Eriksen Petersen suli isersimavoq. Ja. Iluatsingajaalluinnarpoq taanna aamma futsal aallartikkamisukkulli ilisarnarpoq. Ja. Taanna aallarteriaaseq. Tassa una indsparkimi måleriartariaaseq bagerste stolpip tungaanut, imaakkami una Frederik nammineq måleriaatigaluni naqqatigut taava uniutallassappagu aniniarpasilerpat taassuma bagerste stolpimiittup isertissammagu. Tassa oqaatigereernikuusarput soorlu aamma ippassaq dommerit, ja, aamma sakkortulaamik arsartitsipput. Ja. Uani aasiit takuarput aamma immaqa siggarneqarsinnaagaluartoq, fordelimik suaarutigineqarsinnaagaluartoq, kinguneqanngilaq. Neriussaagut tassa taakkua kalaallit frisparkiliortarnertik akuttutsinniarlugu oqarsimapput, neriussaagut aamma taanna atuukkumaartoq. Tassami takuarput ippassaq akikippallaamik Norgemut målimik tunniussinerusoq. Ja. Tassa aamma massakkut isumaqarpunga kalaallit piareersarluarsimanerullutik arsartut, tassami ulluni siuliini isumaga malillugu målerfigitsiartarnerit taakkua takullattaarnikuugatsigit. Taava massakkut uani malunnarpoq tunuatungaa aallaavigeqqaarnerullugu ingerlasut. Kalaallit assut svenskit arsaq ingerlanniaraat sassarteqqapput, siuarsimallutik presseripput. Tassa ajunngivissumik John Dahl Broberg assiilluni arsaarpaat ikioqatigiillutik. Kalaallit indspark immaqa aamma uku ippassaq eqqaareernikuusagut svenskit talit atorlugit ajattaasarnerat taanna kalaallit atorluarsinnaagunikku frisparkinik pissarsisaqattaarlutik taava. Uagut kalaallinut straffit iluatsinneqarsinnaassagaluarpoq frispark. Ja, frispark. John Louis Broberg. Soorluuna malugilaarsinnaallunga kalaallit siuarsinnaanerat. Tassa takorusunnartorujussuugaluarpoq kalaallit målinik ataatsimik målinik marlunnilluunniit siualaarsinnaasaguni qanoq nuannertigissagaluarpoq. Tassa malunnartumik kalaallit aallartilluarput. Suu. Piumassuseqarnerat allaanipilussuusoq takusinnaavarput. Suu. Piumassuseqarnerullutik arsaaffimmik isersimapput taamaammat siuariataarsinnaagunik suli aamma nukinnik tunineqarlutik sukataarnerusinnaassapput. Qanormigooq? Aammalu målmand toqqarlugu. Tassa malunnarpoq ulluni siuliini ukunani kampini marlunni akisussaaffimmi tiguserusunngissuseq ullumikkut ukua arsaattut ataasiakkaarlutik malunnarpoq akisussaaffimmi tigusinerusut. Aamma ukua annertuumik akisussaaffimmi paarinnittutut isigisakka John Louis Broberg ullumikkut Piareersimalluarnerpasillutik akisussaaffimmi paarsinera kusanarluinnartumik inissisimasoq massakkut malunnarpoq. Taava neriuinnassuugut taanna pissuseq attatiinnarlugu una kampi ingerlatissagaat. Aamma. Svenskit torrallaavillugu arpatassigaluarput isertinngilaarlugu. Kalaallit arsamik ingerlatsiniartarnerat taanna tunuaninngaanniit. Aana periarfissaq. Aammalu. Oi, appassaanik annaappaa svenski målmandiasa. Saassussineq iluatsilluaruttorpoq. Ja. Taamaalillutik massakkummi takusinnaavarput kingulleq tunniunneqartartoq iluatsittoq. Ja, iluatsippoq. Taamaammat qiimmakkaluttuinnariaruni kalaallit arsartui angusarissaartoqarsinnaasut takusinnaavarput. Tassa aatsaat oqaatigileraluarpara tunuani ingerlatsiniartarnera iluatsinngitsooqattaartoq. Ja. Takuarput. Ja. Aamma una eqqaamalaartussaassagaluarpaat, presserneqartillutik arsaattut arsalerlutik. Baanep qeqqata tungaanut ingerlaniarsarissannginnamik arsalerlutik. Ila taanna ulorianartorujussuugami. Massakkut kalaallit indsparkissapput. Søren Kreutzmann isersimavoq. Nick Reimer. Misiligaluarpoq kisiannili svenskit eqquinnarlugu. John Louis Broberg, Amos Rosbach. Aamma. Nick Reimer. Målip tungaanut ingerlalluaruttortoq aamma målmandip annaappaa, tassa aatsaat soorlu oqartugut, tassa måleriartarput aammalu tunniussineq kingulleq iluatsittartoq. Ja. Massakkullu kalaallit assorsuaq siuartik presseripput, taamaattoq svenskit iluatsitsigaluaramik kisianni anisillugulu. Ja, tassa ullumikkut arsaannera naammaginartumik ingerlavoq massakkumut. Aamma, qassit atagu 8 minutsipajaat ingerlareerneranni suli målerfigineqanngillat. Taanna ajunngivippoq. Ukua maqaasinikuusagut suliassat kingullimininnguit taakkua iluatsillattaarmata aammalu måleriallattaalereerlutik ukua Nick Reimerikkut piareersimanerat assut malunnarpoq. Aamma, frispark. Markus Jensen. Taamaattoq målmandip dommeri ingerlaannaq ornippaa oqarfigiunarlugu frisparkiliornani. Tassa svenskit malunnartumik sakkortuumik ilaatigut pissuseqartarput. Ja. Neriussaagut massakkut tassa frispark marluk. Akkumuleret frispark marluk sanareerpaat taamaakkami piffissaq isigiutsigu 11 minut 50 sekund suli unammineq, siulleq immikkoortoq siulleq ingerlasussaavoq taamaammat. Taamatut frisparkiliortitsisaqattaarsinnaagunik taava periarfissaqalissapput straffimut. Ja. Tassa ippassaq oqaatigisara dommeri ataasiinnaq baanimi isersimassaaq massakkut takuarput. Dommeri marluusut. Nick Reimer. Nick Reimer aamma Suulut Kreutzmann piareersimapput. Ja. Sinaani Markus Jensen. Amos Rosbach siuani målmand saavani. Ammaassiniarsarisut. Ja! Ja, kalaallit. Godt. Ataaseqarput Nick Reimer målertoralugu. Torrak, tassa taamatut. Tassa ullumikkut malunnarpoq tamaavimmik tamarmik allaat, ukua sinaani issiasuusut piareersimallutillu qiimallutillu pisut. Aamma malunnarpoq una David Janussen assut nuannaartoq taavalu ulapittoq arsaattunik sammillugit. Aamma David pikkoriffigisuvaa taanna arsaattunik samminninneq, akisussaaffimmillu tunioraaneq. Periarfissaq ammaakkaluarpoq svenskinut kisianni John Louis Broberg. Ja. Assiilluni arsaq anisikkamiuk aammalu annillatsiarunaraluarpoq kisianni qularnanngitsumik isersimaannarluni arsassooq. Tassa ilumoorput, David Janussen eqqissisimalluni pissuseqartarluni kisianni aamma piffissaq eqqorlugu taamatut sukataartitsinissaminut pissuseqaleraangama aamma soorunami sunniuteqartarpoq arsartunut. Sungiusaasut taamatut ajugaarusussuseqartoq sinaaniit takusinnaagaangatsigit aamma arsartunut sunniuteqartarpoq. Ja. Tassa una ippassaq kampini siullerni maqaasinikuusarput ilaatigut tackli eqqartornikuuarput, una piumasaqartarnera. Una René piumasaqartorsuunnginnami arsaattuminut taktikki samminerusaramiuk. Tassa isumaqarpunga uuma David taanna tackli pissusaa piginerulaarmagu taanna atorluarneqartariaqartoq. Aamma massakkut taamatut isikkoqarpoq kusanavissumik ingerlakkaa. Tassa maluginiarparput, arsaattoqartillugu René issiavimminni annerusumik issiasarpoq taavalu David nikuilluni arsartuminut qanoq iliornissaanik siunnersorluni, ilitsersuisarluni pisartoq. Aammalu svenskit målerput nummer 15 isertitsisuulluni. Neriussaagut kalaallit qiimaannarlutik. Ja. Periarfissamik takoreerparput målit ammapput. Aamma svenskit unamminerminni målerfigitikulasuupput. Ja. Taamaammat periarfissaqarpoq suli aamma piffissaq 11 minutsit sivisupput. Kalaallit periarfissaq taanna ammasoq suli malersorunikku periarfissaqarluarput ajugaanissaminnik. Tassa isumaqarpunga una unammineq assorujuk nuannertussaasoq aamma nuannereerami. Arsaattut unammipput, taava anillaappoq. Aammalu iluatsinngitsoolaarlugu. Målkast. Ari Hermann, Niklas Thorleifsenilu tunioraannermini iluatsitsingajavilluinnaqqissaarpoq. Aallaqqaataaniit svenskit soorlu tunuaaminerulaarsimasut. Carsten Møller Andersen måleriarpoq aammalu målmandip anisippaa annaallugu. Kalaallit hjørnertussaassapput. Taakkua aamma hjørnit ulorianarluinnaqqissaarsinnaammata taamaammat taakkua aamma pissarsiarisaqattaarnissaat pisariaqarpoq. Ja, aamma kalaallit taakkua piareersarfigilluarnikuullugit ima taanikuuaat. Malik Hermari. Siumut. Carsten Møller Andersen. Tassa soorluuna Patrick taarserlugu Carsten Møller Andersen taamatut atorniaraat pivuupajaatut tassa siukka tunisartunga qulaatigut. Aamma una Carsten angisuujugami nukittullunilu tassa eqqaanarpoq imaattoq. Taamatut nukittussusaanut ima Patricki. Kalaallit assut presserisarnermik iluatsitsisaqattaarput. Ja. Massakkut tassa indsparkertussaassapput Frederik Funk, Sule Kreutzmann, Niklas Thorleifsen aamma Ari Hermann isersimapput. Tassa qularnanngilaq, René Olsen Sverige unamminerinni isiginnaartarsimassasoq aamma taamaaliortarami. Aamma takunikuusimassavaa sanngiiffigigaat svenskit presserneqartarnertik. Taamaalilluni paasillugu taanna sanngiiffigigaat taktikkerisimassagamiuk. Assut torrallaavillugu måleriaraluarpoq. Ilimananngilluinnaqqissaartumik iliuuseqarluni. Tassa taanna aamma ajornartorsiut taasu ilagivaat, soorlu sumiiffimmi ilimanarpasinngitsumiimmat. Aamma. Tassa. Stolpe eqqorlugu overliggeri. Aap. Eqqorlugu. Qujanartumali eqqoqqikkamiuk. Ja. Målinik pulanngimmat. Suu. Tassa ukua. Ai, taama. Eqqumaffiginngitsoolaarpaat. Ja. Svenskit aallartilersut. Tassa una eqqaalaarniarlugu, akeqqa sumiiffimmi ilimanarpallaanngitsumi inissisimagaangata, imatut inissittannginnissaq eqqaamaqqunalaartoq, tassa oqaannarluni ajornavianngilaq, taava malinnagu. Taava aatsaannguaq soorlu takuarput suminngaanniilluni måleriarsinnaammata. Piareersimanissaq taanna pingaaruteqartorujuuvoq sumiikkaluaranniluunniit. Piareersimanissaq pingaaruteqarpoq. Bastian Rosing isersimavoq, Søren Kortmann, Frederik Funk. Kalaallit indsparkerput. Tassa kalaallit una presseriaatsit sakkortulaartut atorpaat aamma, svenskit ajornartorsiutigerpasilaaraat malunnarpoq. Iluatsinngitsoolaaqattaarpaat taakkua indsparkit imminnut mattutsillutik inissittoortaqattaarnerat taanna sinaanullu, akeqqamullu. Ai, frisparkiugunanngikkaluarpoq. Ja. Una arsaq tutigunaraluarpaa kisianni ajunngilaq David Nissen. Sikkarpoq kalaallit frisparkertussanngorput. Tassa aatsaannguaq tusaasinnaavara René Olsen una sungiusaasuusoq oqarpallaarneq ajoraluartoq. Arsaattunik piumaffigerpalullugit oqaaseqartut arlaannik. Isumaqarpunga una paani illuatungaannaani arsarniarsarineq, immaqa taanna pisimassagaa matoqqasoq ingerlaffiginiarsarisuuqtaqattaaramikku taava illuatungaa una saamiutungaa ima ammagaluartoq taakkuunaaratik. Tassa ippassaq oqaatigaarput, Arne Hermann Arip ataataa, KAK-mi allaaserinnittartoq aamma, ippassaq unamminerminngaanniit allaaserinnissimavoq, tassani allaaserivaa ippassaq arsaannerup tigummisarnera aamma ersarikkaluartoq, taamaattoq mikisualuit taakkua kukkussutigineqartut frisparkillu kisimik, iluarsineqarsinnaagunik taava kalaallit arsarluarsinnaasut aamma takuarput ullumikkut. Arsarneq allarujussuaq ingerlappaa. Suu. Piumassuseqarnerullutik akisussaaffimmik tigusinerullutik oqaloqatigiippasillutillu periaramik taavalu frisparkit massakkut piffissaq taamaalisoq marluinnarnik frisparkiliornikuupput. Ja. Taamaammat isumaqatigiissutit ullumikkut soorlu eqquunneruppasittut isikkoqartut. Ja. Aamma una kalaallit sanngiissutigilaarpasikkamikku, aallartilluangaatsiariarlutik, mooleriarlutik, taava moolerfigitikkaangamik akeqqanut upperinniliartoortarneq. Ai, ajorpasinngikkaluarpoq. Naamik, arsaq aniunanngikkaluarpoq. Soorlu aamma svenskit sungiusaasuata taama isigigamiuk talini siaaginnaraluarpai. Ja. Periarfissaq ammagaluarpoq tassani. Taakkua tassa atorunnaarniarlik. Oj, soorlu. Oj. Taamaattorsuaq Kortsmann. Akillualaavillugu ila. Assersuilluarluni. Ja. Nammineq tigoqqippaa, aniseqqippaa taamaalillutik. Inisseqqeriarlutik kalaallit svenskit indsparkernerat piareersimaffigisariaqarpaat illuatungaani. Tassa una malunnarpoq sakkortulaamik arsaanneq ingerlanneqarsinnaanera akuerisaasoq. Aamma ajorinngilluinnarpara uanga taanna sakkortulaartumik arsaassinnaaneq uani akuerineqarmat. Atsiineraasut svenskit nummer femmertaat ungasiani måleriarpoq aammalu blokeriilluni eqqunngitsumik. Aap. Taannalu siggaatigineqanngilaraasiit tassa. Taanna frisparkimik naleqaraluarpoq aamma Ajax sungiusaasut marluullutik, René Olsen aamma David Johansen tredje dommeriusoq oqaluuppaat. Ilumooraluarpoq frisparkiusoq. Tassa piniinnariaruni kalaallit taamatut frisparkinik pissarsissallutik taamaalillutik aamma unamminerup naggataani straffinik pissarsisinnaassagaluarpoq. Ja. Sulimi 7 minutserujussuupput. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Søren Kreutzmann anillappoq Nukannguaq Zeeb iserluni. Taava arsaq takisuut tappikunga. Uu, takunaalaaq. Tunniunneqartassasut aallartereerput. Tassa siornaagunarpoq eqqaamanerlunngikkukku siorna GM-imut anguniuttoqarnerani tamaani Nuummi ingerlanneqartumi eqqaamavara, Nukannguaq Zeeb sineriak futsalimi arsaqataalluni torrallaavillugu saksesparkimik isertinnikuugaa. Tassa aamma taamaattuugami, tassani siuarsimalluni qulaatigut tunisikkaangami, tigujuminarpat tassa qanorluunniit iliorsinnaasarami Nukannguaq. Tassa kalaallit periarfissarsiorput. Massakkut René Eriksen Petersen iserpoq. Ja. Amos Rosbach anivoq, John Louis Broberg aamma iserpoq. Indsparkerput. Taakkua iluatsinniartariaqaraluarpaat siumut tunniussatik. Ja. Makkua. Ja. Iluatsinnerusartuuppata periarfissat annertunerit pissarsiarisassagaluarpaat. Svenskit indsparkissapput suli 6 minutsit 30 sekundit unammineq siulleq, unammineq immikkoortoq siulleq ingerlanneqassaaq. Kalaallit qasukkaaratik piniinnariarpata periarfissat. Uu. Tassa ippassaq eqqaasarpoq aajuna René Eriksen Jensenip. Petersen. Petersenip Jensen. Arsaq periarfissaq atorlugu anisiinnarpaa. Ja. Tassa akeqqanik tikinneqaqqagami. Frispark. Taakku. Ilisarnarpoq. Ja, Nukannguaq. Aap. Qattariaqarpugut taamatut. Suu. Malik Hamai assut sassarterluni kukkulertulaaraluarpoq kisianni. Suu. Qujanartumik assersuisuisa akeqqat assersuarmik målit inoqanngitsut. Ajutsigunarpaat svenskit. Kalaallit arsamik ingerlatsiniassapput Niklas Thorleifsen. Aamma indirekte frisparkinngorpoq. Taamaalilluni. Norskilliaasiit. Svenskit timeout piumasaqarsimapput. Najussaagut kalaallit eqqartuilluarumaartut. Ja. Taakkua takisuumik isimmitsut tunniussiseriartarnerit iluatsinnerusinnaasariaqartut oqaatigisariaqarpagut. Ja. Aamma ima uanga isumanni ukua qulaatiguinnaavit tunniuttarneri amerlavallaarami taava Nukannguaq Kukujuit taakkua saavaniittartut taakani saavaniiginnaqinatik aallilaartarsinnaasuuguni taava aamma aalleraangamik arsarlu tigullugu naqqatigut. Taava aamma sinaatigut inissanissagaluaramik ukua allat arpattussat. Taava tassa Nukannguakkut tigoriarlugu sinaanut tunniussinnaagaluarpaa ammaassillatillu. Aammalu tunuani arsaq tigoreernikuullugu tunisassarsiortarnera taanna iluatsinngitsooqattaartoq. Ja. Aamma taanna pikkoriffiginerusariaqaraluarpaa kalaallit. Aap. Allamik iliuuseqartarnissaminnik. Aamma una arlaleriarlutik siumut tunniussisarnerminni svenskinut atuaruminartorujunngoraqangakunarami, tunuatungaaninngaanniit siumut aqiinnartarnera taanna. Taava allanngulaartartuugunikku ilaanni immaqa Nukannguaq aallilaarluni taamatut. Qanormi taava, ja, svenskit indirekte frisparkissapput målfeltip tarneraninngaanniit. Asserlugu. Tunniuteqqaartussaavoq. Sassartipallattariaqassooq ataasinnguarluunniit assersuiniarluni tunniunneqarnera. Tunniunneqarniariartoq. Aammalu Niklas, ja, Thorleifsen. Taamaaliorpoq. Soorlu tusaasimagaatit naqqaninngaanniit aallartillugu. Ja. Aammalu taanna sinaani imminut mattuttoortarneq takoqqipparput Niklas Thorleifsenip. Una Niklas Thorleifsen arlaleriarlugu takuarput taamatut imminut mattulluni periarfissaaruttarnera. Tassa isumaqarpunga arsarluunniit tigunagu ima ila sumiinneri aammalu qanoq tunniussinnaanera. Aamma kinguarsimasut tamarmik sisamaallutik målip saavani assersuiniartut taamaakkaluartoq svenskit isertitsipput. 2-1 Sverige siuarpoq. Tassa taakkua kukkusarnerit akulikissiartorput. Suu, tassa ima ukua ulluni siuliini maluginiakkatsinni kukkullattaaleriartorlutik aamma akeqqanut ajornannginneruleraluttuinnartarami. Aamma una maluginialaarlugu una sungiusangaatsiarnikuugaluarlutik kisianni aamma piffissap nikinnerini toppeqqaneq una appaallattarami inuit toppeqqaannavittartuunnginnamik. Isumaga malillugu aamma unioqqalaarunaramikku una toppernissartik. Taamaammat aamma arlaannik amigaateqarnerat taanna pissutaaqataasimasinnaasut ilimagivara. Uani Niklas Thorleifsen eqqaariaratsigu immaqa kukkullattaasoq maluginiarparput. Takorloorsinnaaviuk sinaaninngaanniit qanoq suaarneqarsimasinnaanersoq Tikli sungiusaasuusimasuuppat. Ja. Soorunami Tiklip atiatigut taallugu sukataarneroqqusarmagit. Ja, taanna. Aamma nipi sallaattunnguaq atorlugu pisuunnginnami, immaqa oqaannaraanni qangatuunerupajaaq una nipi sakkortulaartoq atorlugu piumasaqartartuugami aamma iluaqutigilluartarnikuugaluarpaat kalaallit. Aamma sallaattumik pineqaannarnik aamma ila, qanoq. Periarfissarujussuaq Frederik Funkip pissarsiarigaluarpaa. Ja. Taamaattoq iluatsinngitsoolaarpoq. Tassa ilaatigut oqaatsit sakkortuut atorneqaraangata inuit soorlu itertutut ittartut. Aap, aamma ja. Una sukasaatigisinnaallugulu. Ja. Taamaammat ilaatigut taanna piffissanngoraangat atorneqartarnissaa pisariaqartoq aammalu. Aap. Tassa massakkut piffissaagaluarpoq. Aap. Aajunalu svenskit Målisaavani, målmandi kisernerukkaluarpaa kisiannili Malik Hamari qulaateriarneqarnini pinngitsoortippaa assammik anisikkamiuk arsaq. Svenskit massakkut ingerlatsipput 3 minutsit 35 sekundit. Suli immikkoortoq siulleq ingerlassaaq. Tassa kalaallit suli periarfissaqarput aamma suli immikkoortup aappaa ingerlanneqartussaavoq. Målimillu ataasiinnarmi nikingallutik Sverige siuaqqalluni. Eqeeqqipallalaarsinnaasuuguni kalaallit taavalu arsarneq tiguniarsareqqipallallugu, tassa taanna pingaaruteqartorujussuugaluarpoq massakkut. Ajunngivissumik aallartereernikuugaluarput. Tunniussiniartarneq. Suu. Aamma iluatsinngitsuulaaqattaartoq takussaagaluttuinnarpoq. Svenskit arsaanneq soorlu massakkut tigumminerugallaraat. Suu. Arsaq kalaallit anisittaramikku taamaammat aallaqqaataani eqqissiillutik aallartinniarusaartarput. Tassa ajornarpallaarpasinngitsamik svenskinut massakkut. Arsaq. Uha. Målisaavani tunioraateriataarnertik iluatsingajavippaat. Malik Hamari innakareerluni. Ja. Pereeraluartoq tunniuteqqikkamikku qujanartumillu iluatsinngitsoorpoq. Frispark. Sisamassaa pingajussaa. Aap. Svenskit aatsaannguaq tunioraatipallannerminni isumaqarpunga tunioraappallaaleraluartoq aamma periarfissangaatsiarsuarmi una nummer 15 nuigaluarpaa måli inoqarpianngitsoq naluara pinnguarnerunersoq tunniuteqqiinnaramiuk akiani. Time out, kalaallit piumasarisimavaat. Tassa piffissaq 2 minut 29 sekundit. Halvlejertinnatik ataasereersinnaaguni. Ja. Taava suli qiimanerullutik anillassinnaassagaluarput immikkoortup aappaanut. Ja. Assut uggornarpoq Patrick Frederiksen aamma Malik Juul taakkua arsaqqissinnaanngimmata ajoqusarnertik peqqutigalugu. Ja, tassa aamma una uggornartorigamiuk imminnut sungiukkiartuaalernerminni kampi marluk aappassaa ingerlanneqareernerani taamatut arsarsinnaajunnaartoqarnera taava aamma amigaataasutut ilaa holdimut soorunami sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Aamma pingaarutilik inissisimasut uku marluk taamatut arsarsinnaajunnaarnera uggornarpoq. Kisianni tassa unammineq aallarteqqilerpoq. Ja. Kisianni taamaakkaluartoq ukua kalaallit massakkut arsarnera ajunngilaq. Akisussaaffimmi tigusillutik aallartinnera ajunngivikkaluarami. Appaallaqqalaaramik tassa marloraarfigitinnikuupput. Parserinerulertut massakkut aamma malunnarpoq. Pausilaarnerup kingorna. Målip tungaanut ingerlatikkaluarpaa arsaq kisianni anisimammat kalaallit. Indspark, Markus Jensen. Aamma siumut aasiit tunniunneqarniartoq iluatsippallaanngikkaluartoq kalaallillu arsaq tigoqqippaat. Ja. Tunuaninngaanniit aamma Nukannguaq tunineqartoq arsaq anivoq, svenskit indsparkissapput. Oj, 3 mod 1, 3 mod 1. Qa, qa, qa. Oo. Iluatsillugumi. Aana? Aammalu. Oo. Aamma immaqa siusinaalaarpoq måleriarnera. Suu. Tunniuteqqaaginnarsimaguniuk Nukannguaq piareersimagaluarpoq. Suu, målisaavani. Tassa. Ukua 3 mod 1 annertoorujussuugaluarpoq periarfissaat. Tassami kinguarsimasut ataasiinnanngoraluarput namminneq pingasuullutik. Uggornaq. Tassalumi. Ja, ja, ja. Ala, periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Tassa. Ari Hermannip sinaani aniartortoq siullermeerlugu Qeqqanooramiuk Nukannguaq Zeeb målit saavaniilluni iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Taakkua aamma anden halvlegimut aamma attorunaraluarpaa Zulu. Oha, gult kort. Ja. Nummer 5. Qassissaa frispark. Sisamassaa massakkut svenskit frisparkiliorput. Ari Hermann ikusimmitsissimagunarluni. Qujanartumik tassa nikueqqereerpoq. Tassa 1 minut 11 sekundit suli frisparkiliortitsisinnaasuuppata. Ja. Kalaallit taava straffemik tunineqassagaluarpoq, straffe ungasinneq. Nukannguaq eqqissillutik taakani. Ja. Pissaatit. Frisparkiliornereersaariarunik. Svenskit aamma nummer 10-taat arsaq niaqquminik pilerngornerani eqqortissimagami uppikkaluarpoq kisianni ajunnginnami nikueqqereerpoq. Massakkut kalaallit indsparkertussaapput. Aamma sakkortunaarlugu. 1 minutsit. 1 minutsit. 1 minutsi. Amigaataavoq. Qaa. Ja. Aammalu anisinneqarpoq. Indsparkertussassapput. Tassa isertissinnaasuunikkuuna periarfissaq kingulliup, tassa minut sekundit kingulliit iluassagaluarpoq taama aallaqqaataani anden halvleg aallartinneqarsinnaassagaluarami. Aamma aamma iluatsinngitsorujuillugu. Ari Hermann siulliunermini. Aamma måli saavani uniorlugu. 30 sekundit. Maluginiarpara Zulup assut piumassuseqarluni isersimasoq. Tunuani aamma. Aamma. Torrallaavillugu. Kalaallit Zulu nersornialeruttorlugu aamma ilummut isimmitsinermini isertitsisoq una imaluunniit Ari Hermannip una isertinnerpaa. Kisianni kalaallit tassa målerput. Neriuuterpoq taanna ataaseqarnissaa halvleg arsaanni immikkoortoq siulleq naatinnagu tassa iluatsippaa taamaalillutik immaqa aamma qiimaallannerusinnaapput immikkoortoq aappaani. Tassa taanna måleriartariaaseq bagerste stolpe tungaanut atorlugu målerpoq. Målerput. Takunngitsuulaarparput kina sorleq målernersoq. Tassa ajunngivissamik kisianni Zulu sukataarnini attappaa. Tassa Zulup isernerata kingorna assut allamik piumassuseqarnerusutut pissuseqarluni pigami. Ja. Sunniuteqarpoq taamaalilluni. Aamma kalaallit unamminerup aappaani, immikkoortoq aappaani taamatut isersinnaagunik taava ajugaanissamut periarfissaqarluarput. Massakkut immikkoortoq siulleq taamaalillutik naammassereerlugu immikkoortup aappaa aallartileriarpat uteqqikkumaarpugut. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.